Let's play ball. Tordellas. Gaberon. Oy, still by. Grandios na. Kinailangan. Natulo ako. Bago. Wala ka na. Hindi ka, boss na ang pag-text ko rin nila mo. O, nag-idog mo. Huwag ko naging kuritan. Escanilla. O de Nasta, yes. Argelio. Tordellas. Back to Argelio. Tumira. Ay, wala. Alimon. Requeron. Yes. Idol. Guardape. Gaberon. Guardape. Back to Gaberon. Rosadia. Gaberon. Pull up. Short. Dinosa. Basta Limon. Umira. Ay, wala rin pang by Tordellas. Pasto. Nonoy. Argelio. Guardape. Argelio. Oy, still by Dinosa. Dinosa. For 3. Airball. Huwag pa nag-iinit mo. Argelio. Rosadia. For 3. Wala, nababay Dinosta. Dinosta. Alimon, to Alepio. Foul! Two shots. Rebound by Guardape. Guardape. Gaberon. Tordellas. Argelio. Argelio. Gaberon. For 3. Wala. Tordellas. Tira na. Tordellas. Yes. Contino. Guapo. Requeron again. Ay, nice pass to Alepio. Grabing passing skills doon. Alam mo na kung passing kilaw. Gaberon. To Guardape. Guardape. To Gaberon. Rosadia. Dumidiskarte. Rosadia. Drive. Paso Gaberon. Yes. Batang-bata. Naka-shades. Oy, 3 points by Scanella. Argelio. Gaberon for 3. Wala, rebound by Alepio. Pass to Scanella. Scanellan.
To, Dinosta. Wala. Gabayron. Paso Tordillas. Oy, still by Alimon. Dinosta. For 3. Wala. Rebound by Rapid. Bila pa bola. Rapid drive. Yes. Veterans move by Rapi Rosadia. Rapi Brownlee ni saglit. Okay, init na si Brownlee. Scanillan. Lorca, ang gwapo tanga refere. Yes. Alimon. Oy, wala. Gabayron. Gabayron. Atake. Tordellas. Wala. Oy! Kapi ko shoot na. Dinosta. Tapos Canillan. Floater. Oy! In and out. Rebound by Guardape. Guardape. Daw ko na. Gabayron. Wala. Rebound by Alipio. Canillan. Requeron. Requeron. Signature shot. Guwapong-guwapo. Abe, balik kita rin sa fans. Tapos supladong ang si Requeron. Doon ka pa napakaw. Kabalik kita din. Guarda paper 3. Yeah! Smooth na smooth. Alimon. The veterans. Ay, kitang-kita. Nice rep. Kakaon ka na ba? Asang reperita gabigor mo. Dinosta for 3. Oy, wala rin pa American. Oy, to Alipio. Yes. Rosadia. Guardape. Oy, rompas by Argelio. Scanillan. Scanillan. Oy, wala. Rapi. Bilabang bola. Rapi for 3. Sharp. Alepio. Scanillan. Scanillan. Alimon. Alimon. Signature mo by Alimon. Scanilla. Torrequeron. Mike, tigid Mike. Bilaw. Ha? Oo. Argelio. To Guardape. Guardape, atake. Back to Rapi Brownlee. Short. Rebound by Gumayron. Oy, outside. Wata upod mo to. Rep. Guwapo ka reperita. May na kami reperita ang guwapo. Alimon. To Dinosta. Scanillan. Wala. Rebound by Rapi. The Brownlee. Rapi Brownlee. Rosadia. Brownlee move. O taga sulod gali kang Brownlee gali. Hindi po. Ay, Requeron again. Grabe si Requeron. Batang bata. Abi, balikin liwat be. Balikin liwat be, Requeron be. Seryoso. Saan? Guardape. Wala. Rebound by Alipio. To Dinosta. Dinosta. To Limon. Oy, still by Rocky Brown. Rosadia. Arkelio. Shot na yan. Oy, nice pass by Guardape. Oy, foul by Alipio.
Tordillos, guwapong guwapo, bagong gupit. Lastro. Jumper. Made to by Tordillos. Alemon. Denosta. For 3. Wala. Oy! Veterans po by Argelio. Argelio. To Gabayron. Yes. Napatya ka, saan mo na yung para ya? Scanel yan. Nga-blurred na na yan kung paan ko ano ay, shades ko ray. Oy, Scanel yan, move. Tumira ng tres. Ay, wala. Guarda pe. Pasok Gabayron. Gabayron. Short. Ay, save by Tordillos. Outside. Yeah. Scanel yan. Alimon. Alimon to Requeron. Uy, grabe. Why sablay si Requeron? Sulong ba? Oo. Grabe si Requeron. Argelio. Argelio, wala pa rin. Why pa nag-iinit si Nunoy, ha? Denosta. For 3 again. Yes! 1v3 by Denosta. Poging-pogi. Oy, still by Alimon. Alimon, wala pa rin. Guarda pe. Pasto. Argelio to Brownlee for 3. Wala. Rebound by Escanelian. Escanelian. Escanelian, atake. Ay, wala. Rebound by Tordillos. Oy! Arqueron. Outside. Argelio. Argelio. Tokar dape. Torosadia. Wala pa rin Argelio. Yes. Sa wakas, pumasok din. Scanella. Denosta for 3. Airball. Gabayron. Tordillos. Tordillos. Dumiscarte. Argelio. Oy, pas by Tordillos. Brownlee. Humingi ng bola si Brownlee. Tumira, wala pa rin ang tira ni Argelio. Alimon. Nice no, basket. Change. Bago pa lang na-change. Bago pa lang. Pagabot mo lang, Ken. Hindi ka nagpa-ubra. Apres, hindi ka nagpa-ubra. Ano ta? Dito Japon? Sa sticker ta? Kain na pa? Alay naman. Pero okay man, no? Okay man. Dapat mamo mo lang. Ang price. Mamo. Pero quality na niya. Quality. Hindi ka sa mag-isip ang mga Ayun ka. Gwapoy, no? Kaya na lang mag-restriction sa Pato, ganun dito na. waterproof. Pila-pila, same lang. 90 na lang ano, 15 pieces, 90. 90. Okay na. Ano yan? 13 pieces na lang. Ang isa yan, ano yan? April na. April lang yan. 10. Teway ka toko lang. Yep. Tordillos. Wala. Gabayron. Gabayron. Yeah. Yan ang gaksi nyo, di
Mura kang volume, guro yan. Volume, makano sa tag 80 per page. 80. Yes, Dinosta for free. Kailan pag 80? 80 pieces? 80 pesos. Ang ano, Basket by Gordabir. 26. Dito mo dami. Ang sheets kinaya per sheets kinaya. 15 ka bilog, isa ka ano, ship. Ang isa okay. 15 ka bilog, may buwan. May try, alam mo, buwan lang ako. Ay, ito yung tag ng kabilog. Wow, Ricky Ron again. Grabe. Ano, may sablay si Ricky Ron sa bomba. Best player of the game, Ricky Ron. Guard the pair. Short. May ka ginabalhas. Grabe si Ricky Ron, no? Gina-tik-tik-tik, sarungan ko balhas, ha? Scanilla. Oy, still by Guardape. Guardape. Togoperon. Oy, grabe. Sobrang persa ba? May goggles. Giling mo na may... Alepio. Atake. Yes. Power move by Alepio. Nag-ulas ang Googles, kagaw lang ulan, may wifi. Arkelio. Chorbol na yan. Uba na, ikaw Go na. ulas na yan. Ulan ba nasa si Ang nagsipo mo, pwede ba sa Ito may gurantay pa. Dinasta. Dinasta. Ricky Ron again. Grabe si Ricky Ron, oh. Guwapong guwapo. Yes! Grabe. O na si Igid, subong clean cut, subong si Igid, oh. Dinasta. Alimon. Tristan. Pipit, wala. Rebound by Alepio, wala. Guardape. Guardape. Veterans yan. Easy 2. Sinag ka na ng happy pit out. Outside. drop din sa kanya. Arkelio. Oy, nice pass to Tordellas. Foul by Ricky Ron. Bihaya na sa pants, bihaya na sa pants, be. Yun, di ba? May pinakapangape. Ganit na pagpupugtaw lang programing pulso. Jumper. Loro, labig niya ginulan. Away ka ulan eh. Aron pa nito ulog, ini kapamira sa subong. Scanner yan.